Naimbag nga aldaw tayo manen apo kakabsat. Okay, asyak ni Dr. Kase manipod dito'y La Union. Dato'y ti manen apo ti maysa nga video tayo nga pagsasaritaan tayo panggep iti salon at tayo. Sabay nga apan tayo digit topic ko tayo nga video. Imbitaran kay manen apo nga follow ken ag-like, share tayo dagiti Facebook page tayo ken dagiti videos tayo. Ken nag-subscribe tayo apo kuma iti YouTube channel tayo para makaamuan tayo dagiti sumarsaron nga video tayo. Tatangarod apo dati kas makita di title tayo ABC ti diabetes. Okay, kasano kano nga agbalin tayo nga healthy numampay adda ti diabetes tayo. Anyang arod datoy. So rugyanan tayo na apo. Okay, kasano nga agbalin nga healthy uray no adda ti diabetes. Okay, no uray no adda ti diabetes mo apo ti importante nga bagay ket makontrol datoy makungkuna nga ABC. Anyang araw na gato ABC apo. Umuna A1C wano hemoglobin A1C. Ti hemoglobin A1C apo may isang parte iti dara tayo nga examinen ti doktor. So datoy ti ko makungkuna nga to ti asukar tayo tinapalabas nga 3 nga bulan. Okay, as kumpara no fasting blood sugar, kadaywan na apo di fasting blood sugar ket ibaga na laeng no kasano ka nga to ti asukar tayo tinabiit nga panawon kasla kumati maysa nga Domingo kasya. So nga kunyari ket na adu ti kinanyo ti maysa nga Domingo dahil napampangkay ti punsyonan kasjay ken nagkonsumo kay tin tsokolate, mabalin nga di fasting blood sugar yun nga to. Isu nga kasi malaang apo no kunyari diabetic kayo tas nababada di sugar yo. No hangkay lang mangan ti nasasamit, minom ti nasasamit sabay kay nga agpaala ti sugar yo maysa Domingo, mabalin nga nababaday jay. Ngam datoy hemoglobin A1C apo hanyo nga madaya. Ta datoy ket hanga apapektaran iti diet. Okay, ti nabiit nga panawon kasi datoy ket parte ti hemoglobin tayo nga nga mangkita no kasano ka nga to ti sugar tayo tinapalabas nga 3 nga bulan. So ti normal nga target tayo ket less than 7%. Okay? Yung mabababa pa dapat usually less than 6.5. 7% mabalinan lalo na diabetic. Ang mga mabaling nga pababaan nga latan ti asukar. Letter B. So, may isang ka-importansyan pa yapod dati blood pressure tayo. So, nung makontrol ti blood pressure tayo, okay, bumabamat ti tsansa na nga bumaba ti sugar tayo. Okay? So, buyaan nyo dagiti video tayo about ti high blood. No nya ti high blood, no nya di DASH diet. Okay? No nya dagiti komplikasyon na. So, dato ti Facebook page tayo kung ti YouTube channel tayo apo. And dito letter C ket cholesterol. So anya ti cholesterol? So may isang waxy substance nga kasla nga apapanja inti dara tayo. So adda dito makungkuna nga bad cholesterol. Adda mo di good cholesterol. So ti bad cholesterol datoy yellow. So di ti more ornong. Ket kas di dudu mga video tayo buyaan nyo apo. No dadi agurnong ditoy hanga makadaloy dayjay dara nga nasayaat. So, marigatan DJ ko ang umato ti blood pressure yo. Okay, mabaling kay nga maatake ti puso. Okay, so ti target tayo nga bad cholesterol lang dapat ket hamang nga totally nga 0 dapat ti bad cholesterol mo. Dapat less than 100 lang. Okay? So, letter A, okay, ABC, letter A, hemoglobin A1C, letter B, blood pressure, letter C, cholesterol. Okay, apeta importante apo. So, kumpara dili normal ti tao nga dati diabetes na ket 2 hanggang 3 nga beses nga mamalamang baka karon ti atake ti puso ken ma-stroke. Atake ti puso, matay di puso, atake ti stroke, matake ti utak, matay di utak. Okay? May kadwa, okay, dagitoy dili komplikasyon ti diabetes. Syempre, mabaling nga mabulag. Okay, aglabo di paningin,
Siyempre agornong dagiti sa sukar apo malappudan dagiti urat nga panji matayo so maawanan ti dara so mabalin nga mabulag. Siyempre kidney nya mabalin nga madadaal ti kidney mabalin nga dialysis. So isupay laang ti kadaywan nga rason no apay tagday-dialysis ti tao dayjay kuan na gapu ti diabetes. Okay, peripheral neuropathy or diabetic neuropathy nga makungkuna. So kasla makuryente dagitoy imayo saksakayo kan agmanhed aw mari nayo. Okay, ken mabalimpay nga maputed ti sakayo kasi syempre no masugat kayo hanga basta-basta nga lumaing. So dapat kontrolado di sugar yo. So or nga no diabetic kay apo ingatan nyo dagiti saksakayo wenno imayo nga or agkasugat kayo in general narigat nga nga lumaing nya. So mabaling nga mabaybayan baka maputed. So dayjay amputation nga makungkuna. Usually tik-ima ken saka. Okay, so kasano nga ron nga control? Siyempre, no diabetic kayo, inuman nyo nga inuman di agas yun. No naka-insulin kayo, okay, natudyo dapat nga ag-insulin. Ken, siyempre, di healthy lifestyle nga makungkuna. So, na sa sustansya nga maamakan, di nga nasa samit launay apo, okay, nga prutas, okay, more on gulay, tapos maging aktibo kay abo niya. So, syempre, aglingkod kayo dapat, no? Usually 30 minutes or basta aglingkod kayo. Tapno at least maginawaan di bagbagiyo pa eh. Kun, syempre, iwasan ti dumakkel ti timbang tayo niya. So, dapat okay, katamtama lang ti timbang. Iwasan ti overweight, obese. Kung nagsigsigarilyo kayo, irugiyo apon nga nga iwasan. Ngayon, hanyang mga siyempre, isarda nga dagos, agka-withdrawal syndrome kay Madejay. Kasi sinsigarilyo, di nikotina na agkarunong, diyan ti urat tayo, lalo di coronary artery, siyempre, impakitak matatayan. No maornong, ang awan ti pagdalanan di dara. So, matay di puso, matay di utak. Ken, iwasan nyo ti sobra nga panaginom ti arak. Okay? So, ulit, ABC, A, hemoglobin A1C dapat kontrolado, B, blood pressure, C, cholesterol. Okay? So, dati pa yan ni Dr. Kasem Apo, no kahit yung tagpa-follow, agpa-check up, dati yung website mig, pa-appointment kayo Apo, www.pinoymd.online. Okay, datoy laangan na po ti video nga datoy. Diyos ti agngina. Okay, kita-kita tayo manan apo ti sumarunong video tayo. Agyaman kam launay. God bless us all.